Thomas, I want to ask you a question. Good morning, Pastor Thomas. This is Deacon West from Apostle Sinai, live in America. Mi same one. Di one who caught di judgment pan di one down a something deh. Let mi ask yuh something this morning. Yuh get a stall from di bishop. Yuh and what yuh waiting pan? Supermarket? Yuh want supermarket? So a so fi yuh pussy one good dat yuh get stall and yuh a wait pan supermarket fi get from di bishop. Yuh seh yuh come a Apostle Sinai fi fuck down and mash up di church. Dat weh yuh come fi do? As I look up to yuh when I just hear yuh come to Apostle Sinai, I seh yuh is a woman of integrity and look like yuh a somebody. But to find out now dat yuh is a bitch. Because yuh come to di church and yuh realize dat di bishop and Pastor Shaw have children together, have a child together, and yuh come in wid di other pastor lady, and yuh come inna di church, and Pastor Thomas, yuh really go deh wid Bishop Dennis Messias? A so yuh are so low and so classless dat yuh come inna di church and fi yuh pussy one inna yuh forehead as a big woman. Unu a big people and unu inna church and unu carry unu pussy inna unu forehead. Unu pussy nuh have no condition. A weh it want shampoo? A Dennis shampoo yuh want? Yuh married how much time and fi yuh pussy cyaan hold no man? A dat yuh walk round and tek every man weh yuh can get. Unu a big, big woman. Four time yuh one married. And yuh come down a Dennis Messias, yuh waan come hold up inna yuh binder pussy. A so yuh one wicked and bad woman. And she nah Jamaica to bloodclaat fi deal wid unu. Fi unu waan fi hear people, unu waan people hear wah a gwaan wid inna di church. Di big, big pastor woman. Yuh get stall and a weh yuh waan bloodclaat supermarket wid drive-through. Eh? Yuh come down deh, yuh friend wid Bishop, wid Pastor Shaw, and yuh did a tek him man at di same time. And unu a friend inna church. Yuh fi stop it, man. Unu too low. Unu gwaan like unu a big woman and unu a bloodclaat old sagara. Unu a walk wid unu pussy a fuck everywhere unu go. Batty man bwoy, if mi even a tek Bishop, mi nah tek another woman. And mi nah tek Bishop. Go suck yuh mumma, dutty bwoy. Batty man. Man a play up inna yuh shit pit. Man a play up inna yuh shit pit, no woman nah play up wid mi. And mi nah deh wid Messias. A one time mi married, dutty bwoy. Dutty old bwoy. When man a play up inna yuh shit pit. And mi nah tek Dennis, and mi nah tap go a March Pen Road. So anytime yuh come a March Pen Road, yuh a go come see mi. Mi nah tap go down deh. All a unu weh a segregate up and a talk bout mi and Dennis deh. Mi and Dennis nuh deh. Because mi couldn't see di dilemma weh a gwaan down deh and go drop inna dat dutty bwoy. And go tell yuh and yuh friend dem, go tell yuh friend dem, mi seh, anytime mi want a fuck, mi ride di plane, go fuck and come back. Yuh hear mi a tell yuh? My man live a Curacao. Every time yuh want a fuck, mi ride di plane, go fuck. Mi nah fuck wid no gyal. Yuh hear mi a tell yuh? And mi nuh deh wid Dennis. So get unu act together. Di whole a unu weh a call up mi name. Get unu act together. Mi nuh deh wid di Bishop Messias. Oh, mi can swear pon my mumma grave. Mi nuh deh wid Dennis. So unu get unu act together, unu nastiness, unu go weh. All a unu a sodomite and batty man. Man suppose to play up inna mi bloodclaat because mi good. That's why man a play up inna mi bloodclaat. And let mi tell yuh something. So more yuh deal wid mi now. Man suppose to play up inna mi bloodclaat because mi have something weh man want. Yuh nuh have a mumma bloodclaat weh man want because yuh seh yuh haffi a walk dem open like a bloodclaat clothespin and a so yuh open and cyaan hold. Mek mi tell yuh something. Yuh nuh know a mumma bloodclaat bout mi. And if mi a batty man, mi a batty man wid class. Cause mi nuh fuck any kinda man. Learn dat, Miss Bitch. Okay? Yuh is a low class, dutty bloodclaat bitch. That's what you are. Because yuh go deh and yuh get a bloodclaat stall and yuh want pussyclaat supermarket inna yuh big stinking pussyhole Thomas. Weh a walk a fuck wid bloodclaat man like a dog. Dutty gyal. Yuh cyaan hold a bloodclaat man fi yuhself, nasty pussyhole woman. Yuh pussy full a froth. That's why yuh cyaan hold a bloodclaat man. Yuh stay inna no grip inna yuh hole, gyal. Yuh cyaan hold a man from yuh married until now. Yuh cyaan hold a bloodclaat man. Look how much time dem ketch yuh pon wid man to bloodclaat. That's why yuh husband run lef yuh, dirty nasty pussy Thomas. Big dirty nasty bloodclaat old Thomas. A yuh mi a pussyclaat talk. Yuh think mi fraid a unu bloodclaat? Yuh think mi fraid a yuh? Who inna March Pen Road must be bloodclaat fraid a, but mi nuh fraid a yuh at all. Dirty gyal. Yuh cyaan put up mi bloodclaat name pon placard because dis a one yah. Dis a dirty bloodclaat bwoy yah. Nuh fraid a no pussyclaat woman. A woman like a yuh mek mi scan di ground weh unu bloodclaat walk pon because yuh nuh no class. Yuh mek mi nuh no nature fi bloodclaat woman because seh yuh a down to di ground. Di bloodclaat dog have him season, but yuh nuh have none. Yuh walk and fuck like a pussyclaat dog. Can you believe that is church brother and church sister cursing like that? Eh? Deaconess, deaconess. Inna church at Kingston, a Marks Pen Road, our place name. Eh? Imagine that. Church sister and church brother going at one another like that.